dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i. Ida Ho do dongannami on na marsangkap naeng marbagas, jala na ro do nasida mangido pasupasum. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholongim. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Porbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon nasida i. Tangihon ma tangiangnami on, ala ni asi dohot holong ni roham di hami. Amen. Hundul ma hita. Hata ni Debata jamita di hita, lumobi di hamuna dua, si Indra dohot si Suani. Hubereng do sian hata ni Debata, Kolose 3 ayat 23. Kolose 3 ayat 23, didok songon on: Sian rohamuna ma ula hamuna asa sibahenonmuna songon na tu Tuhan i, ndada tu jolma. Di bahasa Indonesia didok, apa pun juga yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia. Songon i ma sahatna. Hita saluhutna, lumobi di hamuna dua, torop do nuaeng halak mangula siulaon, ndang sian nasa rohana, adong ma i na asal diula, adong asal dibaen, asal dioloi, mandok sidohononna pe asal didok, ndang jolo manat. Songon na nidok ni halak Batak, jolo didila bibir asa didok hata, lapatanna manat marsitutu. Sian nasa rohana na songon i, na so sian nasa rohana mangula siulaon, ndang boi godang siharaphononta. Kita tidak mungkin bisa berharap banyak kepada orang-orang yang tidak bekerja dari hatinya. Ya, molo hupaturus langsung tu hamuna dua, ndang mungkin boi godang haraphonon ni istri tu suami yang mencintai bukan dari hati. Ate. Ya, apalah yang kita harapkan dari seorang istri yang katanya mencintai kita tapi bukan dari hati? Molo ho, Indra, nga sian nasa roha, sian nasa roha do. Molo ho, Suani, udah dari hati dia. Ndang na ionjar-onjar do. Godang do mangoli ionjar-onjar. Mangoli ma ho. Ionjar manca huta, ionjar lae, ionjar ida. Ndang molo mendekati 30 manang lewat sampe. Godang ma ionjar-onjar i. Iya. Borat. Jadi memang, aha ma ionjar-onjar kan? Ba ionjar mardalan. So mangonjar, so mardalan. Kan songon i do na ionjar-onjar. Tapi kalau dia yang berangkat dari hati, molo na lias siulaon, dioloi, diula sian nasa roha, so isi pe iba diula. Ya, kita nggak ada juga dia bekerja. Kita yang nggak ada. Hati itulah yang menggerakkan kehidupan kita. Holan asing rohana, asing ulaonna. Jadi hati itu sangat memegang peranan yang sangat penting di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu. Jadi orang yang bekerja dari hatinya pasti hasilnya berbeda. Ya, orang yang mengasihi dari hati juga pasti caranya berbeda, kata-katanya berbeda, tindakannya berbeda. Istri yang mengasihi dari hati, pasti keluarga itu berbeda dengan istri yang sering berpura-pura, dengan suami yang tidak menggunakan hati. Manang naeng tahondorhon, tabaen jahatna supaya kasih dan hati itu, segala sesuatu yang kita ambil keputusannya di sini, janji-janjimu di sini. Hadameon tu dua anak, tu dua boru. Nasida tu angka tingki na ro. Sahat dame ma na ulaon nami sadari on. Pasu-pasu ma asa di bagasan dame dohot di bagasan hasuhuton. Tangihon ma hami. Holan pasahat hami Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Unang buruk pangumpat nasida, ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap baen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru. Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloion ni Tuhan i. Ai molo i do ulu ni parjabutaon songon Kristus ulu ni huria i. Gomgothon, hormat, gomar, mandongan halak boru dohot hamenaon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na marga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu, sumolukhon paras ni roha dohot habasahon dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipauneaunean ma hamu dohot masiasiasian. Saluhut riting ni roha, buruk, rimas, panungkahon dohot panginsaion i dao ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, masihaholongan ma hamu, ai i do rahutrahut ni na so denggan. Di dame na sian Debata i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon i. Na manungkun ma nuaeng tu molo di ho ale pangoli si Indra Gunawan Siahaan Hutajulu. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison. Na dipangido roham do si Suari Pandiangan na niririmhon gabe donganmu saripe. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogomu. Huhut marparange parange na badia rap dohot ibana. Na olo do ho manganjuanju dohot hagaleon na tung sura humurak parangena. Jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma olo. Na manungkun ma ahu dohot di ho ale inang si Suari Pandiangan, niririm ni si Indra Gunawan Siahaan Hutajulu on, baen donganna saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon tu jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Indra Gunawan Siahaan Hutajulu on gabe sinondukmu. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot marpangalahon na maradophon ibana dohot marparangehon parange na badia paboa halak Kristen ho. Jala na so tupa pahinolonhon manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma olo. Naposo ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia do ahu mandok, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amen. Jalo hamu ma pasupasu ni Tuhanta i. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana di hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Di hamu na dua, si Indra Gunawan Siahaan Hutajulu dohot si Suari Pandiangan. Pasahatonku ma tu hamu akte pamasumasuonmuna. Paboa naung manjalo pasupasu parbagason hamu sadari on, Selasa 20 Juni 2023 di Huria Kristen Batak Protestan Pematang Toba, Resort Pematang Perahu. Hata ni Debata na mangihoti parsaripeonmu, mahupasahat nangkin sian Kolosse 3 ayat 23, sian rohamuna ma ulaonmuna asa sibahenonmuna songon na tu Tuhan i, ndada tu jolma. Pasahat ma. Horas ma hita. Dari ujung, dari paling ujung. Dari paling ujung, Amang. Dari sana. Terus, sini.